Dwi wedi clywed, Thomas, bod chdi'n dda iawn am gwffio. Wel, nes i wneud karate ar y fochyn unwaith. Ti'n gael bach o pork chop. Wel, heddiw, da ni'n mynd i fod yn gwneud math gwahanol o gwffio. Reit, ie. Sgyn ti unrhyw syniad pa fath o gwffio? Dros hawliau anifeiliaid anwes. Alla. Ymlaen efo cleddu fydden ni'n neud heddiw. Sy'n bach yn beryg i fi. Sut efo fi? Yr Academi Gleddyfa hon ym Mae Colwyn ydy'r gyntaf o'i math ym Mhrydain, ac ymysg y disgyblion mae pencampwr cleddyf hir Prydain a phencampwr ymladd a macheti Ewrop. Dipyn o her i Llio Thomas felly wrth iddynt ddysgu'r un technegau a milwyr y 15fed ganrif cyn wynebu gilydd mewn brwydr ar ddiwedd y dydd. Mae Llio'n really tough. O'n i'n meddwl sef mor tough o hyn. Dwi'n problemau mawr wedyn pan da ni'n cwffio go iawn. Di Thomas ddim yn neud cystal â fi yn amlwg, felly mae'n cael bach mwy o marfa rwan jyst i ddal fyny. Wel, rwan, da ni'n gorfod dechrau gwisgo yr arfwisg yma achos mae'n dechrau mynd yn fler. A dwi chydig bach yn ofnus achos mae Thomas yn dechrau mynd yn flin rwan. Da ni newydd gael gwers efo'r ysgol Gleddyfa fyny Grisia, ond rwan, da ni wedi dod lawr Grisia, sef y siop. Ac yn y siop, maen nhw'n neud ac yn gwerthu yr gwisgoedd hynod arbennig yma, tu nôl i ni, ar gyfer yr gymdeithas LARPio. Be di LARPio? Ydy live action roleplay, lle mae pobl yn dod at ei gilydd i ailgreu brwydurau mawr o'r canol oesoedd, o oes Rufeiniaid. Felly, mor arbennig ydy dy wisg di. Arbennig ydy'r gair. Special. Dwi ddim yn meddwl bod o'n addas ar gyfer y frwydr fawr da ni am gael. Ti eisiau dod i ddewis gwisg? Ti eisiau chdi broca? Yn teimlo o broca. Reit, da ni'n barod am y frwydr fawr. Dwi'n gwisgo siwt o'r Eidal o'r 15fed ganrif. Mae Llio yn gwisgo siwt samurai o'r Japan o'r un adag. Llio, ti'n barod? O, yndw. I golli. Chdi fydd yn colli. Pedwar tri rwan i fi y samurai. Ac yn i weld, os fi'n cael 1 pwynt arall, mi fydda i'n ennill. That's the winner! Mi nes i ennill. A sgôr o Thomas, dwi'n yn cofio be oedd y sgôr eto. Dwi'n meddwl gofyn y ref fod ar tîm chdi. Wyt ti di mwynhau heblaw am yr tragedy yma sydd wedi digwydd i chdi heddiw y dydd? Ti'n o beth Llio, cwmni chdi yn ei dal am ddigon i fwynhau ysdi? Bod chdi wedi colli yn erbyn fi? Ie.